Hakaway ka janmit ngalami ngalasnong manlay sa jakabala tan marsun poi hakane kawami ngapet na singai ngalayo i tanap ha banlihar situ sipo bat ngala persyang banlihar situ sipo dan dalam poi sa sipo ngai ba ning isipting ban cross situ siliang yo kau baik kang ngam po duriau kumno ka kelam siag deng sikamon rengam septing gan ngalai lakalai tongin pe hang ne ha ka portlang kitrok ki sai leit nang ne sai ki siap harai mengamenta ha ka por liu ngayu itu hakane keswe nin sistag karsal teri bon sadong idon kipet yang abang sajbat apa dah sileng no beri wan sini balai wan sini thumra ru yang khoi mereka